Fajtahid, maka bersungguh-sungguhlah ayyakuna laka. Sebab ada dua keadaan saja. Waktu, masya-Allah, waktu yang berlalu ini sama ada laka maksud untukmu, mendapat keuntungan bagimu. La alaika, jangan jadi waktu itu alaika membinasakan ke atas kita. Maka bersungguh-sungguhlah jadikan waktu itu laka, bermaksud mendatangkan keuntungan bagimu. La alaika, jangan jadikan waktu itu akan membinasakan kamu. Alaika ni membinasakan kita. Seperti mana kita doa, jadikan Quran itu berhujah untuk kita. Allahumma ij'al Qur'ana hujjatan lana. Ya Allah, jadikan Quran itu hujah untuk kami, la alaina. Jangan jadikan Quran itu berhujah ke atas kami. Kalau Quran berhujah ke atas kita, binasa kita. Begitu juga waktu itu lana ataupun laka. Waktu itu menjadi faedah untuk kita, la alaika. Jangan waktu itu berhujah ke atas kita. Jadi ketika mana waktu menjadi untuk kita, bila kita gunakan untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala, bila kita jadikan waktu itu hati kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, maka waktu itu untuk kita. Kita gunakan waktu untuk kita. Bila kita lalai daripada Allah, waktu itu alaik, akan berhujah ke atas kita. Bermaksud waktu yang kita guna yang menjadi milik kita ini akan mempertikaikan kita. Maksud dia. Waktu milik kita, waktu sekarang milik kita. Bila kita tak guna pertaat, alaik, dia akan berhujah ke atas kita. Dia akan mengadu kepada Allah. Waktu itu akan mengadu kepada Allah dan berhujah kepada kita. Bermaksud kita tidak menggunakan hak pada waktu itu. Macam kita tidak memberikan hak pada orang. Contoh dia, orang tadi patut kita bayar hutang dia, orang tadi patut kita bayar upah dia, tiba-tiba kita tak bayar. Berhak tak orang tadi menuntut hak dia? Maka itu jelas kita kata. Kita upah orang bekerja, kita tak bayar upah, dah siap kita pun lari. Orang ni menuntut tak di hadapan Allah? Orang menuntut kepada Allah. Hutang kita tak bayar. Orang ni menuntut tak kepada Allah? Akan menuntut kepada Allah. Sebab kita tidak menunaikan hak dia. Jadi sesuatu yang kita tidak tunaikan hak kepada manusia, maka itu jelas. Jelas dalam Quran sebut, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jadi Sabda Hasim menyebut, sesungguhnya bagi keluargamu atas engkau ada hak. Inna li ahlika 'alaika haq. Inna li ahlika 'alaika haq. Wa li zawjatika 'alaika haq. Apa lagi hadis tu? Nabi menyebut sesungguhnya keluargamu atasmu ada hak. Mereka ada hak yang perlu kamu jelaskan. Sesungguhnya isteri kamu ada hak yang perlu kamu jelaskan. Begitu juga suami ada hak yang perlu isteri jelaskan. Maka Nabi kata fa'atu haqqahu. Hadis menyebut maka berikanlah setiap yang berhak itu haknya. Itu yang parah. Sama ada kita sengaja ataupun kita tak perasan. Sama ada sengaja kita tidak menunaikan hak manusia ataupun kita tak perasan. Ada hak aku kata. Jadi orang tak kata, orang ni kenapa kau tak beri hak dia? Contoh dia kan. Maka orang tu berhak menuntut hak dia yang kita zalimi, itu maksud dia. Jadi seseorang manusia yang kita tidak tunaikan hak dia, hatta jangankan manusia, binatang sekalipun. Yang mana binatang tadi ada hak yang perlu kita berikan kepada dia, tapi kita tak berikan. Masya Allah, kita tak perasan. Sebagai contoh, menyembelih binatang, contoh dia.
Ada hak binatang tu tak ada kita yang mau nyembelih. Ada hak dia. Hak dia supaya kita mempermudahkan. Nabi bagi tahu dah, asahkan parang, tajamkan parang. Parang pisau potong bawang ambil Mana kita tak memberikan hak binatang tadi. Kami sorik dia dah nak putih hurik Kita pun lah apa tak biasa pisau. Ayah ambil warna. Tapi pisau potong bawang biar. Apa yang warna? Ayam. Kita kata kan. Wah hal warna kita kata. Kita pun sembelih ayam dengan pisau yang tumpul sebab kita tak nak tajamkan dia. Ayam tadi berhak menuntut Allah Ta'ala. Ya Allah, kata ayam ni tadi. Disembelih heser dengan pisau tumpul. Berhak tak kalau ayam tidak nak minta hak dia? Berhak. Masya Allah. Jadi kita tak sadar benda yang kecil macam tu. Haiwan peliharaan, hatta kucing dan sebagainya. Bukankah ada hadis yang menyebut bagaimana seorang perempuan mukmin masuk neraka sebabkan kucing? Insya-Allah. Dia kata. Kita sangka binatang ni hak yang biasa-biasa. Tak. Betapa hak sesama makhluk akan dituntut oleh orang tersebut. Maka kita kata, ya, memang patut mereka menuntut. InsyaAllah kita yang mungkin tak terfikir kan. Sebab tu siapkan amal banyak-banyak. Sebab banyak bodoh kita nak bayar akhirat nanti. Banyak bodoh kita nak bayar yang kita tak sadar sebelum ni. Siapkan amal banyak-banyak. Sebab kita tak perasan. Mungkin saja ramai orang menuntut hak daripada kita. Banyak menuntut. Akhirat nanti manusia yang kita kata kekurangan pahala, Masya Allah, kita kata memang kekurangan pahala. Sebab ibadat sekian tak sah, ibadat sekian tidak diterima, ibadat sekian tak terima. Jadi dalam keadaan bekalannya sedikit, macam mana cara kita nak meraih pahala? Kita ambil hak orang yang zalimi kita. Itu peluang solat kita tak sah, ini tak sedekah kita Tuhan tak terima, tak ada nilai ikhlas dan sebagainya. Tinggal sikit-sikit je. Jadi kita terdesak masa tu. Apa terdesak? Kita akan ambil apa saja yang boleh kita ambil. Ada 10 orang menzalimi kita di dunia. Ini peluang kita ambil hak kita daripada orang tadi. Kita ambil hak kita. Pahala kita tak banyak, dosa banyak. Yang di hadapan kita bukan calang-calang. Di hadapan kita syurga atau neraka. Bahkan dengan kemuliaan itu, bukan sekadar di akhirat nanti, orang bukan sekadar memikirkan masuk syurga. Orang memikirkan bagaimanakah nak segera masuk syurga. Bukan sekadar memikirkan, ada orang fikir, Tuhan masuk syurga lagi 20 juta tahun. Tak ada. Apakah kita buat hati, tak apalah yang penting masuk. Tak, bukan sekadar itu. Orang bukan sekadar masuk syurga, tapi memikir bagaimana nak segera ke syurga. Bermaksud manusia memerlukan pahala untuk menambahkan nilai tambah kemudahan masing-masing. Jadi bermaksud kalau sebegitu keadaan manusia, sudah pasti manusia yang kita zalimi, dia bersangatan berhajat berpahala yang ada pada kita. Kecuali dia berhati mulia sangat-sangat. Maka dia halal. Masya Allah. Berapa ramai orang yang kuat hati dia. Maka dia kena ambil hak daripada kita. Ramai betul rupanya yang kita tidak menunaikan hak. Menuntut hak daripada kita. Macam mana kita nak laksanakan hak di padang mahsyar? Di padang mahsyar itu kita tunaikan hak kita dengan bayaran kebaikan kita kepada orang yang kita zalimi. Bahkan lebih daripada itu lagi, berdasarkan hadis dan sebagainya, yang menuntut hak kepada kita bukan sekadar makhluk yang bernyawa seperti manusia, seperti haiwan yang kita zalimi. Haiwan yang kita zalimi dia akan menuntut hak dia daripada kita. Bukan sekadar itu, benda yang tidak bernyawa seperti waktu.
waktu. Waktu juga makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka hak waktu yang kita tidak tunaikan adalah waktu itu kita biarkan berlalu tanpa ingat Allah Subhanahu wa taala. Maka waktu itu akan mengadu kepada Allah, ya Allah, orang ini tidak berikan hak yang sepatutnya. Sebab dia gunakan waktu itu lalai kepada Engkau ya Allah. Maka waktu itu berhujah ke atas kita. Alaik, berhujah kepada kita. Ya Allah, dia biarkan waktu aku. Mana waktu itu memerlukan hak dia. Tapi kita tak beri hak dia. Maka layak dia menuntut kepada Allah. Kepada kita. Cuma alaik. Begitulah sebaliknya. Bila waktu itu kita gunakan untuk ingat Allah Subhanahu wa taala, maka waktu itu akan memberi faedah kepada kita. Ya Allah, orang ini ya Allah memberikan haknya yang baik kepada aku ya Allah. Maka digunakan waktu aku untuk ingat kepadamu ya Allah. Bermaksud waktu yang kita berikan haknya itu mendoakan kesejahteraan kita daripada Allah. Waktu yang kita tidak kena hak, dia menuntut hak daripada Allah. Maka timbanglah banyak mana waktu yang kita gunakan untuk ingat Allah Subhanahu wa taala, maka waktu itu kan mendoakan untuk kita. Berapa banyak waktu yang kita tidak gunakan taat kepada Allah, maka waktu akan berhujah kepada Allah mengambil hak dia begitu. Macam mana Allah tak tunaikan? Maka sebab itu disebut sesungguhnya umruka nafsun wahidun fajtahid. Umurmu itu pada nafas yang satu. Fajtahid. Maka sungguh-sungguhlah. Yang nama dia lalai. Maka kita berazam. Dan waktu sekarang, kita usaha sekarang maksudnya. Untuk gunakan waktu ini, supaya pastikan waktu itu lak. Waktu itu untuk kamu, la alaika, bukan ke atas kamu.